Nathan, Cyrra 3 yn heddiw yn y byn Caerfyrddin. Da ni yn y top 6. Yndan, dwi'n meddwl da ni lle da ni fod. I fod yn onas ydych chi Paul. Ti'n sbio ar y gemau da ni wedi curo blwyddyn yma. So di gorau greindio result allan. Dwi'n meddwl 2 result sy'n sticio allan i fi ydi Connors Key a TNS away. So mae'n dangos so dim just adra, da ni'n gallu fod yn reit consistent away hefyd, dwi'n siarad bwysig yn y league yma. A dwi'n meddwl pan ti'n curo games fel la, dwi'n meddwl ti'n heiddi fod yn y top 6 li. Ond ia, oedd yn reit nervous ffordd yma'n deffro gwybod am y gêm yma. Yn enwedig efo Aberystwyth wedi colli neithiwr. Fel arfer dwi'n reit calm, dwi'n confident bob gêm. Ond hon oedd y gêm gyntaf tymor yma lle o'n i'n teimlo'n bach yn nervous yn gwybod oedd 'na mwy ar y gêm. Ond na, dwi'n meddwl overall, oedden ni llawn heiddi curo'r gêm a cael y 3 pwynt oedden ni angen i sicrhau lle. Ti wedi chwarae dipyn o gemau mŵr i ni, semi-final o Sgwp ac yn y blaen. Ti'n meddwl capitan pan dwi'n curo league ac yn y blaen. So chdi roed y gêm heddiw un o'r rei pwysica ti wedi chwarae i ni? O, 100% achos munud ni'n y driving seat o'n i... Da ni'n gwybod, da ni'n dod yn y Welsh Prem season nesaf fan, dim ots. So fydden ni'n colli bob gêm 10-0 fan, da ni'n mynd i, ond yn gwybod, da ni'n saff at symor nesaf, so obviously fydd Erd, Fish, Mike a Chris, fatha management, fydden nhw'n edrych am symor nesaf fan, pwy dechrau ddod fewn, os mae'n mynd i gael gwarod un y ddau, neu falle i cryfhau, neu i, dwi'n gwybod, neu cadw'r un tîm. Maen nhw'n gallu gwneud y penderfyniad yna wan, achos da ni'n saff, ond wedyn, da ni eisiau mynd mwy uchel da ni yn gallu yn y gyngrair. A mae hynna'n dod dysad o nesaf, achos os da ni'n curo balas nesaf, da ni'n rhywun pwyntiau nhw. Felly, da ni'n joint 5th wedyn. So, na, mae'n ffantastig. Bob un interviews wedi wneud, dwi wedi bod yn dweud, da ni'n eisiau edrych o dan ni, da ni eisiau just caravan edrych fyny. A wan, da ni'n gorau poeni am beth sydd o dan ni, da ni'n gorau ffocwsio. Faint mor bell da ni'n gallu pwysio'n hynna'n yn y gyngrair yma, achos dwi'n gwybod, da ni garfan digon da i just caravan competio bob wsos. Mae hwnna'n egos sy'n bod yn dweud trwy tymor dydy, am y garfan bod ni'n grio. Yn ôl am i'r gêm heddiw, o'n i'n meddwl, nath ni dechrau'n grio do? Dechrau dda, chwarae pêl-droed neis. A dyn, ni'n lawr un dim, a ddech chi'n meddwl, mae'n modd o'n o'r stairs i'r taid. Na, do ni ddim sti pawb fod yn onas. Dwi wedi dweud gynna fyd, nath ni fethu 2 chance da cyn y penalty. A dwi'n meddwl mynd stori o tymor ni i fyny at rwan. Y chances da ni wedi bod yn methu. Ond wedyn ar y llaw arall, ti'n gorau sbio'r positif, da ni yn creu y chances. Ond pan fath y gol na fewn penalty a gwybod y chances oedd yn wedi creu cyn hynna. Oedd yn just matter of time pryd oedd yn wedi sgorio. Ac dwi'n meddwl oedd hi yn bwysig gael gol cyn half-time. Ond wedyn dwi'n bach yn siomedig oedd o half-time o'r sydyn nath, ac oedd yn chwarae ffwtbol briliant. Dwi'n meddwl just cyn i chwiban o fynd i hanner amser. Sa'n ni wedi cael 5 munud, 10 munud extra first half. Dwi'n meddwl sa'n ni wedi sgorio allan 2 neu 3 yn y first half efo sut oedd yn chwarae ffwtbol. A wedyn negas second half pan o'n i'n cychwyn. Oedd rhain ni cychwyn y gêm on the front foot yn gwynebau nhw. A nid yn siŵr ni sy'n gael y gol gyntaf yna, a wedyn da ni wedi pwysio yna gael y gol trydydd wedyn, which nath ni. A na, mae'n just yn unbelievable teimlad i just gwybod da ni yn y top 6 na. Oeddech chi wedi cael 2 sitar first half na dweud? 2 free kick? Sitar? Na, sitar, sori. Just i gol lle Itzi'n sefyll lle bach chi am trydydd free kick ysdi, gath o'n chance o dda? Na, fath edrych sydd, dwi'n meddwl, just geir yn un y fyny o'n i free kick gyntaf na, just eisiau gweld yn lle o'n sefyll a falle. Ond na, o'n i'n siomedig efo free kick gyntaf yn wedig achos dwi wedi bod yn hitio targets bob un dwi wedi gael ochr yna ar y left hand side tymor yma, felly o'n i'n siomedig efo hwnna. Wedyn yr un ail hannar, dwi'n meddwl hwnna bach rhy agos i fynd dros dy fal sy'n eisiau mynd am pŵar, ond obviously maen nhw wedi blocio fo. A wedyn y trydydd, o'n i rhwng 2 feddwl i croesi hi Kevin, cos o'n i'n gweld Gaz Edwards yna'n bod oedd o'n sefod i gallu cael 1 iard i ffwrdd o'r defender i sgorio. Ond y ffordd oedd y wal di setio fyny, nes i penderfynu i mynd efo'r spin. Ac ti'n gwybod mewn keeper tal, so os ti'n cael yn uchel mewn hawdd i fo gael touch arni hi. Felly nes i trio cadw i'n mwy isal o'n i gallu i'r gwylod y gornel. A wedyn, dwi'n meddwl gael o touch bach, ond obviously, cos mewn keeper tal, mae'n anodd iddo fo reacto mor sydyn efo'r whip a pel yn mynd i ffwrdd o'r wrtho fo. Ond na, oedd yn unbelievable, teimlo ta pel a ni eisiau net, neu ni 2-1 i fyny. Adag pwysig yn y gêm fyd.
A eisiau gweld y cofis yn dweud eto i gael oedd o'n ffantastig. A wedyn, Darren Bach, oedd yn ôl i orau hyd oedd. Da ni'n gwybod fe mae Darren yn gallu gwneud pan mae'n rhedeg at defenders os a ddim stopio fo. A wedyn, o'ch ti gweld o'n mynd â draws o'r chwith i'r dde. A sŵn os nath o hitio hwnna, oedd hi fewn yn syth, cos nath o hitio i'n gymaint i'r gornel. Oedd hi'n mor precise, oedd hi'n superb o gol. A pan ti'n sgorio trydydd ola, a gwybod wedyn, rhaid ni'n just bod yn focused. Dwi'n gyfaint oedd ar ôl, am llawer ar ôl yn y gêm, byddi 10 munud neu... Ie, 8 i 9 munud. 8 i 9 munud, so oedden ni'n gwybod gan ni bach o breathing space, ond so oedden ni'n gallu relaxio dipyn bach, ond dal fod yn switched on. Ond na, Darren superb heddiw un arall, rai fi, neu Claude heddiw, dwi'n meddwl ar Ryan Wills heddiw yn absolutely outstanding. Chwarae allan y position, mae'n gallu chwarae'n bob man iddyn ni, ac chwarae'n erbyn streicar sy'n di bod reit, mae'n reit cyfyrddus o chwarae fyny fyna ben ei hun. Mae'n shift anodd, ond mae'n neud i corff o gwmpas a mae'n sgorio gols, fatha nath o sgorio sos dwytha i cyfyrddin erbyn Llanelli. So oedden ni'n gwybod oedd o'n mynd i fod yn threat, ond oedd Ryan wedi bod yn superb yn erbyn o. Cyrra hedars, corff e fewn, clirio bob dim. Ac pan gannach chdi hogiau'n gallu chwarae yn lot o positions gwahanol, mae'n neud fan hawsach chdi meddwl i'r management team, cos ti'n gwybod os mae'n injury, da ni'n gallu shiftio players o gwmpas. Gret, wel, job done, ie. Ac diolch yn fawr chdi'n cymryd amser hyd o. Da iawn, gret i'w gael. Ie, diolch yn fawr, Paul. Diolch, Nid.